Hello guys, enná mazé aiccí mattá añárattú location dóra óiye, kiyá zongolor bútore, muçár bútore toó yíanolla. Toi zaga yían óilde Kuantanor de Kolompur mazé area. Toi asé Kuantanottú aiyé dén hoilé 1.5 gónta, 2 gónta hán hañsí laibo, zirai hána faní hái foñte foñte endilla aiccé hoilé. Toi Kolompurottú aiccé hoilé gónta aní laibo diriya, beci dure no. Toi zagar nam óilde Lensing bóle, Lensing. Lensing zagar nam, ene location or mazé asé, ere location or mazé asé, añára inte foñsí giyé ela, zaga foñsí giyé. Te ere location or mazé dahá zar, hondilla zaga detail. Te yián óilde gate area, ere ticket thárai baade enti goli endiri. Te ticket 15 tiya fore falla na, uggwá ekzon manúic 15 tiya. Ze óibo añára area r manúic ó, baáror manúic ó, ziín mone hoó ín ai faribo, manúic beggún ai faribo. Hono enne diriya Bormar foidaici, Bormar area zate óile. Zagar mazé añti zagar théng asé, añti añti táke de, endilla zagar théng asé, tarfore gari tuli fare de zaga ekkán asé, zorna fari diya murar mazé.